A fel mod i'n eistedd yn ôl yn y fan yma, nawn ni adael I bethau redeg, ac mae Gloria am rannu'n emyn gynta ni ar y sgrin os ydych chi efo ni, Gloria. 607. Ymwel â ni o ddiw yn nerth yr ysbryd a ddiwian calon wyw, rhoi ni newydd gan. O gwared ni o'n llesgedd caeth, ar farn daw arnom a fo gwaith. Dy eglwys cofia hi ar gyfyng awr ei ffrau, datguddiau iddi bri a maddau iddi bai. Am aros yn ei hunfan cyd, a'i phlant yn crwydro ar faes y byd. Pan delai phlant ynghyd, a phob un yn ei le, bydd eto'n wyn ei byd, a'i mawl yn llanw'r ne. A'i hymdaith ar ôl cloffi'n hir, yn rymus tua'r ganan wir. Felly, gawn ni droi a cyd-adrodd y gwynfydau efo'n gilydd os gwelwch yn dda, fel gweld ti ar y sgrin. Y gwynfydau. Pan welodd Iesu y tyrfaoedd, aeth I fyny i'r mynydd, ac wedi iddo eistedd I lawr, daeth ei ddisgyblion ato. Dechreuodd ei hannerch a'i dysgu fel hyn. Gwneud byd y rhai sy'n glodion yn yr ysbryd, oherwydd eiddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Gwneud byd y rhai sy'n galaru, oherwydd y can hwy ei cysuro. Gwneud byd y rhai addfwyn, oherwydd can hwy etifeddu'r ddaear. Gwneud byd y rhai sy'n newynu a sychedu am gyfiawnder, oherwydd cant hwy ei digon. Gwneud byd y rhai trigarog, oherwydd cant hwy derbyn trigaredd. Gwneud byd y rhai pur ei calon, oherwydd cant hwy weld Duw. Gwneud byd y tangnefeddwyr, oherwydd cant hwy ei galw'n blant I Dduw. Gwneud byd y rhai a erludwyd yn achos cyfiawnder, oherwydd eiddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Gwneud byd pan fydd pobl yn eich canolbwyddo ac yn dweud pob math o ddrygau'r clwyddog yn eich erbyn o'm hachos I. Llawen hewch a gorfaleddwch, oherwydd mae eich gwobr yn fawr yn y nefoedd. Felly yn wir yr erludwyd y proffwydi oedd o'ch blaen chwi.
am gydweddiau wan dros y sefyllfa sydd yn Wcrain ar hyn o bryd. Mae hwn wedi gan cymorth Cristnogol. A da ni'n mynd i arwain i fewn at weddi'r teulu am i gyd adrodd ar y diwedd. Diolch. Gweddiwn. Arglwydd Ddew, dywedais wrthym, gwneud byd tlawd ei hysbryd. Gweddiwn heddiw dros y rhai sy'n mewn lloches, dros y rhai sy'n ar y ffin, dros y rhai sy'n ar ffo. Bydde dydyn nhw wybod am dyheddwch a ddiogelwch yn wyneb y fath drais. Bydais wrthym gwneud byd y rhai sy'n mewn galar. Gweddiwn heddiw dros y rhai sydd wedi colli cartrefi, bywoliaeth a rhai maent yn ei caru. Bydde dydyn gael eu cysuro. Bydde dydyn gael eu diogelu o'i bywyd wedi ei hadfer. Bydais wrthym gwneud byd y rhai addfwyn a'r rhai trigarog. Bydde heddiw dros y rheini sy'n bwriadu treisio. Bydde di wleidyddio'n daflu lawr ei harfau rhyfel a cheisio'n hytrach rheolaidd y gyfiawnder. Dywedais wrthym gwneud byd y tangnefeddwyr. Bydde heddiw dros y rheini sydd yn ceisio heddwch yn Wcrain. Bydde'n sydd i fod yn llwyddiannus. Bydde dyddynt ennill dydd. Dywedais wrthym gwneud byd y rhai sy'n newynu am gyfiawnder. Gweddiwn heddiw bydd ein gobeithio yn cael ei cyflawni. Bydde di gyfiawnder o'r chrygu. Bydde di heddwch gael ei adfer. Bydde di ddewyllus gael ei cyflawni. Amen. Gilydd. Ein tad, yr hnwyd sy'n nefoedd, sancteiddiau'r denw, meled deyrnas, meled dewyllus, megis sy'n nef, felly ar ddaear hefyd. Bydd roi ni heddiw ein bara gynydiol, a maddau ni dyledio, fel maddiwn ni na i'n dyledwyr, ac nac arwain ni rhag, i gwared ni rhag trwy, a ni sydd o tiw'r drenas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Mae'r darlleniad yn dod o Datguddiad, pennod 3, adnodau 1 i 6. Ac at angel yr eglwys yn Sardis ysgrifenna. Dyma y mae'r hwn sydd ganddo 7 ysbryd Duw a'r 7 seren yn ei ddweud. Gwn am dy weithredoedd, a bod gennyt enw dy fod yn byw mae marw ydwyt. Bydd effro a chryfha yr hyn sydd ar ôl gennyt, sydd ar ddarfod amdano, oherwydd ni chefais dy weithredoedd yn gyflawn yn ôl fy myw i. Cofia felly beth a dderbyniais ac a glywais, cadw at hynny ac edifarhad. Os na fydd i ti ddeffro, bydd o fel lleidr ac ni chei wybod pa awr y dof atat. Ond mae gennyt rhai unigolion yn Sardis nad ydynt wedi halogi ei dillad. Aeth yr rhain rodio gyda mi mewn gwisgoedd gwynion, oherwydd y maent yn deilwng. Y sawl sy'n gorchfygu, gwisgyr hwnnw yn yr un modd mewn gwisgoedd gwynion, ac ni thoraf byth ei enw allan o lyfr y bywyd. A chyffesaf ei enw ger bron fy nhad, a cher bron ei angholion ef. Y sawl sydd â thlistiau ganddo, grandawed beth y mae'r ysbryd yn ei ddweud wrth yr eglwys. Diolch. Bore da eto. Mae'n ddiwrnod braf, mae'n braf cael tynnu cot ag ati dydy. Da ni wedi clywed geiriau'r arglwydd yn y fan yna i'r eglwys yn Sardis, i ddeffro felly. Da ni'n cofio hefyd geiriau Dewi Sant, y geiriau olaf Dewi Sant, ar achlysur mawr mae'n debyg, na welodd na neb mo'i debyg yn ôl y Rhigyfarch. Oedd yn sgwennu'r hanes rhyw 400 mlynedd yn ddiweddarach.
Doedd o ddim yn cofio, ond oedd o wedi wedi clywed trosglwyddo'r hanes ag ati. Ac fel ddaru Dewi anerch torf, na welodd neb mwy thebyg ar achlysur olaf yma, a dweud y geiriau yma. Chi'n gweld yr hynna? Hynna I ddarllen geiriau olaf Dewi Sant. Arglwyddi, brodyr a chwiorydd, byddwch lawen, a chedwch eich ffydd a'ch cred, a gwnewch y pethau bychain a glywsoch ac a welsoch gennydd I, a minnau a gerddaf y ffordd yr aeth yn tadau ni, ac yn iach I chwi ebe Dewi. Gedwch eich ffydd a'ch cred. Mi soniwn ni am hynny, mi roedd yr darlleniad yn hannog ni I gryfhau yr hyn sydd weddill. Ac yn diolch am yr rhai sydd yn parhau yn weddill yn yr eglwys yng Nghymru. Ond ni yn cofio. Yn cofio am yn dechreuadau ac yn cofio fel y mae Cristnogaeth wedi rannu ers 500 o flynyddoedd a mwy yn ymplith ni ar ymgyrchoedd sydd wedi bod a'r holl draddodiad sydd gennym ni I ddiolch amdano fo yn ymplith. Mae draddodiad tebyg hefyd mewn llawer o wledydd yn Ewrop ac o'n i'n arbennig o hoff o'r llun yma os gallwch chi weld hwnnw a sylwi o bosib ar faner Cymru a rhywun siŵr o fod yn gwisgo y wisg draddodiadol yna, gafodd I chynllunio fwy na lai rhyw ganrif a mwy yn ôl. Ond mi welwch chi hefyd rhywun o'r Wcrain yn gwisgo I gwisg draddodiadol hwthe. Welwch chi genhedloedd eraill yna yn ogystal, cario I baner ac yn gwisgo I gwisgoedd traddodiadol. Chi'n ei nabod nhw? Enwch pwy sydd yna. Ar rhan fechan iawn ydyn nhw, de? Mae Israel yna. A'r Alban yna. Ia. Gyfan. A'r Almaen. Mae'r Groeg, dwi'n siŵr o fod. Rhai o'r rhaid ni'n adnabod yn cynrychioli'r cenhedloedd daear I gyd, y bobloedd yma. A dyn ni'n cofio heddiw am yr hyn sydd wedi bod yn ymplith ni'n yn dylanwad daion ni dros mileniwm a mwy. Ac sydd wedi bod yn sail I lawer o wledydd Ewrop a diwylliannau Ewrop yn ogystal. A dyna sydd yn gwneud ti mor chwysig yn bod ni'n ymuno fel hyn y bore yma ac yn cofio am ryfel yn Wcrain. Dyn ni ddim yn deall yn iawn beth sydd yn mynd ymlaen. Dyn ni ddim yn gwybod beth ddaw eto. Ond mi allwn ni weddio yn syml, fel dyn ni wedi gwneud yn ôl y gwynfydau yna. Mae theimlo'r rheini yn siarad hefo ni. Heddiw falle, a'r wythnos yma yn fwy arddocol rwsyd na cyfnitho nhw o'r blaen. Bod angen y pethau yma I gyd, angen addwynder a thrigaredd a rhai I fod yn dangnefeddwyr yno. Angen I ni fod felly I gyd yn yn ymarweddiad am bywyd ni'n. Mae'n weddi syml, allwn ni weddio'n syml, allwn ni roi, mae'n alwad am gymorth yn barod, bod rhyfel yn fusnes costus yn dydi, yn costio 20 biliwn y dydd I luoedd Rwsia. A mae'n ofyn am gyfraniadau oherwydd bod pobl wedi colli bob dim, talu mwyn gwneud colled. A dyna ydy natur
rhyfel. Does na ddim ennill. Does na ddim mantais i'w gael ohono fo. Nawn ni weddio'n syml, os gwelwch chi'r weddi fach gan nifer o enwadau ym Mhrydain ar y banner yna. Banner yr Wcrain. Dwi'n fod i ddeud yr Wcrain, bod rwy'n yn dweud yr Eidal ac yr Almaen, ond bod na'i enw'r Rwsia di yr Wcrain, felly mae Wcrain ydyn ni yn ei ddweud. Os da ni'n gallu gweld y weddi, sydd yn dechrau efo heddiw, nawn ni gweddio hi efo'n gilydd. Heddiw, gweddiwn dros Wcrain, sydd yn nghanol mosodiad milwrol gan Rwsia, sydd yn gofidio am y defnydd o rym arfog, ac am bob bywyd a gollwyd ac anafwyd oherwydd y gwrthdaro. O Dduw, cysura'r rhai sy'n galaru a'r rhai sy'n ofnus, gweddiwn am dy heddwch di. Amen. Mi ganwn ni ac mae buddig am arwain yn yr emyn yna. Rhif yr emyn 840. Ysbryd Duw a fi'n ymsymud dros ddymderau'r tryblith mawr, nes dwi'n bywyd a phrydferthwch allan i oleini'r wawr. Dros y byd a'i dryblith heddiw, chwith drachefn o anadl i o'r, nes bod heddwch fel yr afon a chyfiawnder fel y môr. Ysbryd Duw yng nghwlwm cymod ac yn rhwymau cariad rhad, cydia galon mwy wrth galon, cydia wlad yng nghlwm wrth wlad. Dyroi ni edifeirwch am bob cas a malais trist. Cod ein golwg oddi wrth hunan at orwelion teyrnast Crist. Ysbryd Duw, mwyn y beddau a'r bellenig fryn a phant, ac mwyn calonau ysig, ac mwyn ein hanwyl blant. Ac mwyn yr hwn weddiodd dros elynion dan ei glwy, tro hwynebau i galfaria, fel na ddygom ryfel mwy, 840.
Mae wedi bod yn wythnos Gwyl Ddewi mewn wirionedd yn dydi, rhwng Sul a Sul, ond llawer wedi gallu newid yn ystod yr wythnos am wyd diwethaf yma. Mae'n rhyfedd fel mae rhywun yn prynu cennin Pedr, heb agor ac yn gyndyn i gyd wedi clymu at ei gilydd yn dydi, ac yna roedden nhw i wres tu a rhoi dŵr yn nhw, da chi'n ei gweld nhw, petai gennych chi amser, da chi'n gallu gwylio nhw yn agor allan. Ac felly mae hi o ran blagur a blodau o'n cwmpas di, mae'r cynesrwydd yn gorfodi bod yna newid yn digwydd. Ond mae'r rhyfel yn gorfodi hefyd bod yna newid mawr yn digwydd ac mae'n syndod fel mae'r newid mawr yna yn dod mor sydyn. Rhai oedd mewn eglwysi yn addoli fel arfer, thefnos yn ôl a chithau yma hefo Eirlys Griffith, pobl yn Wcrain yn addoli fel arfer ac yn cynnal gwasanaethau yn ystod yr wythnos. Erbyn y Sul wedyn wedi gorfod meddwl am ffoi a meddwl am adael i cartrefi. A pwrpas yr eglwys yn cael ei throi o'i chwmpas hefyd yn dydi. Bwriadau ganddyn nhw'n y fan honno a chynlluniau yna bellach yn mynd ag at ofalu a rhoi lloches i bobl yn ffoi o'i cartrefi. Ac mae'r darlleniad yma o lyfr Datguddiad yn sôn am yr ysbryd yma, yr ysbryd sydd ymhlith yr eglwysi. Yn sôn mewn gwirionedd am 7 ysbryd. A dyn ni wedi gweld wrth fynd drwy'r negeseuon yma, a digwydd bod mae'r neges yma dyn ni'n ei gyrraedd heddiw yma. Neges i'r eglwys yn Sardis. Eglwys oedd ag enw i bod ti'n fyw, ond dyfarniad yr arglwydd ydy bod ti yn farw. Oedd hi'n anodd deud ystalwm, rhai byw neu marw oedd rhywun yn hollol, felly byddwn nhw'n rhoi y drych ma i fyny, neu'r tamed o wydr wrth y corff, mwyn gweld yna rhywbeth, rhyw anadl o gwbl ar ôl. Os nad oedd, wel, mi allan nhw fentro bwrw mlaen gyda gangladd ag ati. Dyddiau a fu cyn hynny, oedden nhw'n rhoi cortyn i fedd a chloch ar ei thopi a cofn. Bod yna bywyd ar ôl, hyd yn oed ar ôl claddu. Dyfarniad yr arglwydd yn y fan yma, ar yr eglwys yn gyffredinol, ydy bod ti wedi marw. Ond, a mae o'n diolch bod yna rai eto ni plith nhw, a bywyd yn perthyn iddyn nhw. A'r un sy'n rhoi bywyd ydy'r ysbryd glân. Ac mi glwsoch chi, mae un Duw sydd, un mab ac un ysbryd. Ond mae'n sôn yn y darlleniad yma am 7 ysbryd Duw. Wel, o lle cafwyd 7 felly. Mae hwnnw'n rif go dda, ac yn rif perffaith cyflawn. Ac yn darlunio, mae un ysbryd sy'n yna. Bod yr ysbryd yma, fel yr ganhwyllbren yna, sydd gennych chi o'ch blaen, dwi'n meddwl, da chi wedi gweld hwnna o'r blaen, yn ymestyn allan, ac yn rhannu allan, fatha manifold ar exhaust car, yn tynnu pethau at ei gilydd felly. Yn yr amrywiolwr yn gyrru pethau i wahanol gyfeiriadau. Mae angen yr un ysbryd arno ni yma yn yr eglwys yng Nghymru i'n bywio cael ni, ac sydd ar waith mewn eglwysi eraill, ac sydd ar waith yn Wcrain heddiw yn ei nerthyn hwthau ac yn ei bywio cael hwthau ac yn ei cymhwyso nhw eu harwain nhw ac yn rhoi pob dim sydd ei angen arnyn nhw. Na di waith yr ysbryd. Rhoi ni bob dim sydd ei angen mwyn gwneud ewyllus yr arglwydd Iesu Grist
mwyn gweld I deyrnas yn dod yn plith ni. A dyn ni'n diolch bod yr un ysbryd a'r waith wedi'w amrywio i'r amgylchiadau yna. Sgynnon ni'n syniad, nag oes, sut y mae pethau mewn llefydd lle mae yna ryfel yn cael ei ymladd o'i cwmpas nhw. A sut yma'r eglwys yn dal ati I dystio yn yr amgylchiadau hynny. Fel dydodd, rhyw esgob yn Syria, does ddim enwadau yn Syria bellach, dim ond Cristnogion yn sefyll efo'i gilydd. Bobl yn cael eu casglu ynghyd hefyd yn Wcrain ac yn mynnu bod yn oleini dros yr arglwydd Iesu Grist yn y fan honno. Diolch am yr ysbryd yn amrywiol yn ei waith, ond yr un ysbryd ydi o. A dyma angen bob un ohono ni hefyd. Hoi yn ôl yn hangen. Oherwydd, bod yna enw yn y fan yma, bod yna fywyd, roedd yr enw yn dod siŵr o fod, oherwydd yr hyn yr oedden nhw yn ei wneud, yr hyn yr oedden nhw yn ei gyflawni, yr hyn oedd ganddyn nhw fel eglwys. Falle bod gen nhw filding mawr, falle bod gen nhw lawer o gymdeithasau'n perthyn i'r eglwys. Falle bod nhw ar waith mewn llawer iawn o feisydd yn Sardis. Ond rhyw enw oedd hynny, meddai Iesu Grist, wrthyn nhw. Yn cuddiad dros y ffaith nad oedd na ddim bywyd yno mewn gwirionedd. Ac mae'r bywyd yn dod pan da ni nid yn cario Duw ar yn cefnau, yn y nerth yn hunain, yn cario'r gwaith I gyd ar yn cefnau, ond yn cario Duw yn calonnau. Mae ef sydd yn cario ni mewn gwirionedd, nid yn ni sydd yn ei gario fo. Cos ydyn ni'n teimlo baich yn heglwysu'n drwm, yna yn y nerth yn hunain yr ydyn ni yn ei gario fo. Os ydy baich gweinidogaeth yn heglwysu'n ni'n drwm, ac yn ymblino ni, ydyn ni wedi ceisio'r bywyd yna a'r nerth yna, sydd i'w gael oddi wrth yr arglwydd, sydd yn dangos I ni beth sydd yn bwysig i'w gyflawni, ac yr hoi nerth I ni I wneud hynny. Wrth iddo fo fod yn cario ni'ne ac yn byw yn calonnau ni'ne. Nid gweithwyr mae'r arglwydd yn ei geisio, ond addolwyr a gweddiwyr, dyna oedd Dewi Sant yn ei geisio. Cyn I sefydlu, mi allai unrhyw nifer o'r saint cynnar na fod wedi troi allan a cael ei benodi a'i ddynodi yn nawddsant Cymru. Cadog a Garmon ac ati. Ond Dewi gafodd yr anrhydedd yma, ond oedd o'r rhan o griw lawer iawn mwy. Ac yn ei fforddi nhw yn Llanilltyd hefyd ac yn sefydlu'r clasau bychain yma mwyn hyfforddi disgyblion ac mwyn codi addolwyr i'r arglwydd Iesu Grist a sefydlu y llannau yma a welwn ni drwy Gymru yn dystiolaeth hyd heddiw bod yr efengil wedi mynd ar led a bod yna ddisgyblion wedi cael ei gwneud ac addolwyr wedi'w ceisio i'r arglwydd Iesu Grist yn ôl yn y cyfnod cynnar yna. Addolwyr mae o'n ei geisio. Rhai fydd wedyn oherwydd ei haddoliad yn gweithredu ei fwyn. Addolwyr mewn ysbryd a gwirionedd. Fel dudodd Iesu wrth y wraig honno Samaria, oedd yn dod at y ffynon ac Iesu'n dechrau dadlennu ynglŷn â'i bywyd ei hun, ond ydy ddim isio mynd i'r fan honno ac i'r sgwrs honno. Ac yma hi'n dechrau sôn am grefydd ac am be di'r lle gorau I fod yn addoli, ai yn y fan yma, neu yn y fan acw, ai ar y mynydd yma, neu'r mynydd yma, ochr yma i'r ffordd, neu'r ochr acw i'r ffordd, os licioch chi.
A Iesu'n torri drwy'r siarad yna i gyd ac yn dweud wrthi hi bod amser yn dod yn wir y mae yma eisoes. Pan fydd y gwir addolwyr yn addoli'r tad mewn ysbryd a gwirionedd. Oherwydd rhai felly mae'r tad neu ceisio i fod yn addolwyr iddo. Ysbryd yw Duw, a rhaid i'w addolwyr ef addoli mewn ysbryd a gwirionedd. Mots am y ffurfiau. Beth sydd yn y galon? Beth sydd yn bywyd yno ni, sydd yn creu addoliad ac sydd yn gwneud ni yn addolwyr. Y ffydd a'r cred sydd ydyn ni'n dal yn gafel ynddo fo. Fel y dudodd Dewi Sant cyn sôn am wneud y pethau bychain sydd yn dod allan wedyn yn weithredoedd ond ffydd a'n cred ni. Gwnewch yr heini. Ond daliwch afel, cadwch eich ffydd a'ch cred. Dyna oedd cais Dewi Sant. Cais yr Arglwydd yn y fan yma ydy ar i'w eglwys ddeffro. Ar iddi ddeffro o drwmgwsg, neu mi fydd o'n dod ac yn symud fel mae'r lleidr yn dod ac yn symud pethau, yn cymryd pethau yn y nos heb bod neb yn dallt. Os ydy rhywun yn cysgu, ac yn fan elyniau honna i gyda plant yn cysgu, mae allan nhw'n gwneud be licio nhw. Wedyn, allan nhw gymryd yn sbectol i ddar yn rhywun, allan nhw beintio beth ar yn halcen ni. Allan nhw'n gwneud rhywbeth licio nhw i mi. Os ydy rhywun yn cysgu felly, ydych chi'n gallu, ydych chi'n gwybod beth sy'n mynd ymlaen o'ch gwmpas chi. Deffrwch felly. Meddai Iesu wrth i eglwys. Deffrwch. Byddwch fyw eto. Dyn ni'n mynd dod yn fyw yn hunain wrth gwrs, ond dyn ni'n gallu bod yn fwy effro a'r Arglwydd sy'n rhoi bywyd i ni ac yn cadw ni yn effro hefyd trwy ysbryd glân. Deffro a chofio. Cofio lle does ti, cofio lle wyt ti wedi dod ohono fo. Cofio'r ffydd a'r cred yna, wyt ti wedi dal gafel ynddi hi. Cofio'r efengil a rannwyd yn eich plith chi. Ac mae cofio y ffordd gorau a byrradd, meddai rhywun, i gyrraedd at edifeirwch. Ni'n cofio lle dyn ni wedi dod ohono fo. Cofio beth sydd wedi digwydd yng Nghymru ar hyd y cenedlaethau trwy wahanol ymgyrchoedd efengylaidd o gyfnod Dewi a'r saint ymlaen. Drwy'r diwygiad Protestanaeth, cyn hynny hyd yn oed, cael Beibl yn yn iaith, lledaenu'r gair yna wedyn drwy gyfrwng ysgolion a phrintio ar y gair. Diwygiadau yn dod, yn symud yn pobol ni. Trwy'r 19fed ganrif, diwygiad Methodistaidd, y mynwyr yn cael eu codi, arweinwyr ifanc yn bywio cae yr eglwys ac yn lledaenu ac yn codi eglwys newydd yn ymplith ni mewn gwirionedd. Diwygiadau wedyn, sy'n wyth drwy'r 1820au, ymlaen i 1859, welodd godi'r lle yma yn sgil hynny, a llawer iawn o lefydd eraill heblaw hynny, 1904. Mae gennym ni lot o waith, cofio ond oes, beth ydy dylanwad yr efengil wedi bod yng Nghymru. Gwaen ni beidio chofio, gwaen ni fod yn anghofio dylanwad efengil Iesu Grist yn ymplith ni fel gwlad. Cadwch eich ffydd a'ch cred ydy'r cais yna gan Dewi Sant ei hun. Cofiwch, mae Iesu'n yn ei orchymyn yn y fan yma. Deffro a chofio ac edifarhau yn ogystal. Ac yna, mae yna addewid yn cloi hefo hynny. Addewid lle mae yr Arglwydd yn cofio amdano ni ac yn cofio rhai sydd yn weddill yno, sydd a'i henwau lawr ar llyfr y bywyd. A'i wenw i lawr oedd yr hen gân, yn y Dwyfol lyfr mawr. Ac
oedden ni'n canu ynglyn â hynny. A Iesu yn dweud, ni bydda byth dileu eich enwau chi oddi ar lyfr y bywyd. I will never, by no means, drwy unrhyw ddull, dileu to erase felly eich enwau chi. Ac mae'r dweud negyddol na sy'n hynod y gadarnhaol yn dweud arbennig. Os ydy modd rwglio enwau'r rhai sydd yn fyw yng Nghrist allan o lyfr y bywyd. Unwaith mae'r enw i lawr yn y fan yma, unwaith mae'r bywyd wedi ei deimlo yn cael ei fyw a'r enw yn aros yn y fan yna. Mae'r arglwydd yn gwybod pwy sydd ei enwau. Pwy di'r addolwyr mewn ysbryd a gwirionedd. Ac mae o'n gallu clywed yn gweddiau ni ac ymateb iddo. A oes yna, be mae o'n ei weld o'n haddoliad ni heddiw yma. Oes yna weddio, oes yna rhywbeth sydd yn cyrraedd uwchlaw to'r festri yma. I'r arglwydd fedru dal gafel ynddo fo, ac i weld bod na fywyd yn ymplith ni. Holed pob un ohonom i hunan wrth i ni ddod at fwrdd y cymun yn y man fel hyn. Be arall sydd yn addewid hefyd iddyn nhw? Ydy canw i gwisgo mewn gwisg wen, ac y bydd yr arglwydd Iesu'n cyffesu henwau nhwthau hefyd. Cofio ac yn cyffesu nhwthau, oherwydd i bod nhwthau wedi bod yn cyffesu i enw ef. Ydyn ni'n diolch yn bywyd yma, sydd yn dod trwy yn arglwydd Iesu Grist, trwy ysbryd glân ato ni. O sydd yn wir ar gorffennol i ni gofio ac i ddiolch amdano fo, yn ei law. O sydd ar presennol rwan, presennol yn Wcrain ac ym mhob man arall. A fo sydd â dyfodol yr eglwys hefyd yn ei law. Ac yn abal i roi bywyd iddi hi ac i nina bob un ohono ni. Rwy'ch i ni ddod. Felly, ac mi ganw ni emyn cyn i ni gael yn gwahodd at y bwrdd yma. Emyn y cyfansoddodd Minimus, John Roberts, pan oedd o'n byw, yn yr plas mawr acw ar y ffordd lle mae stepping stones Bryn Coch. Yn y Bryn Coch roedd o'n byw. Llawer ohonoch chi'n byw wrth ymyl y fan ohono. Yn y fan ohono'n cyfansoddi'r emyn yma. Yn cofio'r dylanwad oedd ar ddod drwy'r tir. Wedi dechrau yn Lerpwl, wedi dechrau mewn mannau eraill, ac yn gweddïo iddo fo ddod hefyd i'r ardal yma. Byw had y waith o arglwydd mawr dros holl derfynau'r ddeiar lawr, trwy roi tywalliad nerthol iawn o'r ysbryd glân a'i ddwyfol dawn. O fewn yn tir ninau, o fewn dy dŷ, ac yn dechrau yn calonau ninau bob un ohono ni. Rhif yr emyn 840 neu 243.
Ond ydy pawb wedi cael sydd am gymuno efo ni heddiw yma ac adre, rhywbeth i gymuno efo nhw yn bara, yn ysgolwyr bara a'r gwyn. Gan bawb wrth law iddyn nhw. Dod ac yn eich gwahodd chi i gyd, pob un ohono ni, i ddod at fwrdd yr arglwydd, nid am ein bod ni yn gryf, ond am ein bod yn wan. Rydyn ni yn dod, nid am fod dim daioni yno ni roi hawl i ni ddod, ond am fod arno ni angen trigaredd a gras, a bywyd ein harglwydd Iesu Grist. Ni'n dod nid am ein bod yn caru'r arglwydd ddigon, ond am yr hoffem ni ei garu yn fwy. Rydyn ni'n dod am iddo ein caru ni a roi ei hun trosom ni. Rydyn ni'n dod i dderbyn y bara a'r gwyn yma, yn arwyddion o ddewid o ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân. Dewch bawb, a chymerwch ffiol iachawdwriaeth. Rydyn ni'n nesau at y bwrdd yma, ac yn cyhoeddi yn ffydd a'n cred yn yr arglwydd Iesu Grist wrth i ni ddod. Chwn ni roi diolch am y bara a'r gwyn sydd ger yn bron ni. O Dduw ein tad, dyn ni'n diolch i ti am bendithion o ddydd i ddydd. Bendithion dyn ni'n ei mwynhau yma, ac y gwyddon ni sydd mor fregus mewn gwirionedd ac y gall cael ei cymryd oddi arno ni mewn dim o dro. Felly mae hi wedi bod yn Wyrain Ewrop yn y wythnosau diwethaf yma. Cwrth i ni fod yn cydweddio yma, cymplygu ger dy fron, dal yr elfennau yma o fara a gwyn yn agos ato ni. Ni'n gwybod arglwydd yn bod ni yn cael yn huno yn dy gorff di dy hun. Efo'r rhai sydd mewn amgylchiadau gwahanol iawn heddiw yma. Yn yr Wcrain, yn Rwsia hefyd o dad, dewis dod o gwmpas y bwrdd yma, mewn gwledydd eraill yn cyfagos, yn dewis croesawu ffoaduriaid at y bwrdd yma. Arglwydd, dyn ni'n cael yn huno yn dy gorff di dy hun. Gwna ni yn un wir, yn un pobl o wahanol draddodiadau, wahanol dylanwadau, wahanol ieithoedd, wahanol wythau. Oherwydd yr wyt ti yn dewis, yn huno ni yn yn hamrywiaeth, yno ti dy hun ac yn defengil ac yn dobaith bywiol di dy hun. Arglwydd, llanw yn llygaid a'n calonau ni, a'r gobaith hwnnw rwan. Gobaith dy fod ti'n sefyll yn ymplith ni ac o'n plaid ni. Mae ti sydd yn rhoi bywyd i'r eglwys trwy ysbryd glân. Bywyd yn ôl yr angen, arweiniad yn ôl yr angen, doethineb a gwybodaeth yn ôl yr angen arglwydd. Mae'r cyfan yn dylawd i dy hun. Dyroi ninau yma arglwydd, doethineb ar gyfer dyfodol, doethineb ar gyfer cyfnod dyn ni'n byw ynddo fo. Dyroi dy bobl lle bynnag y maen nhw arglwydd, doethineb ac arweiniad ac oleini dy air di dy hun i gynhaliaeth a nerth iddyn nhw. Wrth i ni gymryd o'r bara a'r gwyn yma, ni yn gofyn i ti'n nerthu ninau, i ti'n bywio cael ninau. I ti beri ni ddeall bod yn holl gynhaliaeth ni, yn dod ysbrydol yn gorfforol, o ddiwrthu ti dy hun, sydd yn cynnal pob peth a thair nerthol. Felly ar waith yn ymplith ni. No pan unau gryfhau yr hyn sydd yn weddill ohono ni arglwydd. Trwy dderbyn o'th bywyd dy hun, trwy ddeffro i'r galwad sydd genno ti arno ni, trwy gofio trwy edifarhau, a dod a phwyso'n gyfan gwbl arna ti ac ar dy ras arglwydd Iesu Grist, mwyn denw.
Amen. Felly wrth i ni adrodd geiriau sefydlu swper yr arglwydd, wnawn ni gymryd o'r bara a'r gwin. Brodyr a chwiorydd yng Nghrist. Dewch ni wrando ar yr apostol Paul yn rhoi hanes cychwyn y sacrament hwn. Oherwydd bydd erbyniais i oddi wrth yr arglwydd. Hyn hefyd a draddodais i chwi. Yr arglwydd Iesu yn nos y bradychwyd ef, gymryd bara. Wedi iddo ddiolch. Ei torodd gan ddweud, hwn yw fy nghorff sydd er eich mwyn chwi, gwnewch hyn cof amdanaf. Tawn bawb o'r bara. Yn yr un modd hefyd, ar ôl swper, cymerodd y cwpan. Gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd ym yng ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro ryddwch ef, cof amdanaf, oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, rydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Hwn bawb o'r cwpan mewn ffydd. Diolchwn arglwydd am gael cofio mewn ffydd, am gael yn harwain i edifeirwch o bod nhw'n ymhellach eti, ac am gael bod yn effro i'th arweiniad dini bob amser gyda chymaint i wneud yn y byd, cymaint i'w gofio, cymaint o angen trigaredd arglwydd. Cynorth fi am i wneud y waith, gan dy gario di nid ar yn cefnau, ond yn calonau arglwydd, a bywyd di yn treiddio pob rhan o'n bywyd ni. O hyn a hyd byth. Amen. Ac mi fyddai'n rhyfedd pen a byddai'n i rwsyd yn canu. Emyn gwladgarol, ond emyn sydd yn weddi di hon hefyd, gyfarwydd i ni gyd, 852, dros Gymru yn gwlad, o dad yr chafwn gri. Ac ni'n cofio holl wledydd deiar heddiw yma hefyd. Ac ar i'r glendid yna, mae Lewis Valentine yn gofyn amdano, fod yn dod i'n plith ninne, ac i blith yr eglwys mewn gwledydd ym mhob man ledled deiar heddiw yma. 852. Amen.
i ni rannu felly, lle bynnag yr ydyn ni, adre ac yma, y fendith efo'n gilydd. Gras, Arglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll, o rawn hon hyd byth.